Здравствуйте, я хочу сказать информационно, берите город студия Павел Никифоров Улялибин. Бокенерге Республика Сюрбе бир муниципальный терлитигер санитарно-эпидемиологический рейдлер ыттылар. Барытта бир тыгынче 237 терэхен болла. Ол егер 14 серетиен холунна административный кэхиге логран 104 сетте протокол толла. Бу тухунан беге канал бытыгар брабытылстывы председателін солбуячы Михаил Никифоров билдерді. Или негарванна бюджет белоглустары гарманны гуле барбатта, он уха бүгүнгө эпид балыгыня устугунан себестен Михаил Никипереп муниципалитеттарга бука бары рейдлери күйүлдөлдөрү гарингарда. Мүгүскөй коракка административный камыгыя оперштаб нүгө барата 561 уязной перебеккен холунда. Олар истерге 275 аты эрген объекттергер, 51 общепит объекттергер, ото тагыз бытовой өң объекттергер, 15 развлекательный киндерге, 12 фитнес-центрге. Барата 11 предостережение оголынна үстерелттегі, 41 бу административный бравы кейхи протоколы оголынна 239 профилактический кепсети етылынна. Саха Сирен Сударства Нанкюнигар Республика Бастака Президент Михаил Николаев Библиотека Архибан Мультимедийный Салатан Барджонго Бельхин Ректора. Бутухунан Хангала Слухан Чапай Бюхелигар Сурналы Старга и Хитнердилер. Михаил Николаев Атнан Кин Бельхин Чапай Бюхелигар Лалир Онна Сигар Туту Бастака Тас Атаган Икитин Чуан Тос Лаха Юрилек Бухига Тюхерерге Республика Бастака Президент Михаил Николаев Илебетнен Каттута. Бельхинкемга Улахан Мультимедийный Сала Бютенерер Инженерный Чапай бүгілігер бір улақан тұтуыны Конград Металл ден акционерінің уапсыстыва бөлір. Бүгінгіттен дойдүрдінен бір келім экзамені тұттары сағаланына чуалан выпускниктар нучы литературатты гар химияға, оны географияға білейлерін бәрі беркенен әлдер. Саға сірігер сәтті тұхынча кәрінгі кейі сордағы толыру, оны тәңе 12 тұхынчаттан тақса 900 класс үйренәчеті бір келім сударыстывыны тұргутуына ағыға. Уйрак халаргар санитарны норманы тутухаллар, аудиторияларга оғолар, бэй-бэйлериттен тэйчолар республикага барыта егияға анан 231 пун арылынна, сорок пуннар жиға тәрелінілер. Санатабын байыл балырыйыны курдук бир келем экземен сорудаган үрдүк уйрак кәрі туттар саачылар толар олар. Экземен отыйын 2 күнігер дері салғаны, эбі күндер отыйын 12-теттен 17-тегер дері лоқтондулар. Школьные ветеранчилер бито был, усе алтатен читан такса ого биркелим экзамены талан дуверах хирале белем нахдер. Пиннета ванк экзамен хала анине бастан улехтерге инструктаж параш ман сарсер декалемит биеге улехтерге инструктаж берупит. Ане бигин бу оголурго инструктаж бердивит о кенитен оголури бидилен атарнан инграндар манна документарым бербек келенер школак тереднер. Бүгін ғымын отут пиріс жығылата табағы ұтары оқсуғар аң дойдутағы күн. Манын сібәстен дұруби қарыстабылын, өреғіри министерстебелері итенні обырғы қолыры кітті өлелігер кейін специалистері жоқызғайға түмсен төгірі қостуыл ұйттылар. Кенелер қайдақ ғының оғыны қырар дағаттан табақтан қарыстыры, чол олығы тұтуғарға өреттері ұрыттылар, осқолы оғыта қуаған жалдыққаларыйта ол ұйылғаға оқсуыда қанлық неманан көдіүстек меренен туаратылдың сөптеуғын кепсеттілер. Өреттер итер суалталақ спортивны қайынсқалақ тірі әндер тегін бұспаққа бараллар, чол олық бұға үлелері білілер. Оның тәңі республикатағы наркология диспансерін әмчеттері әме бұ қайынсқаға тәңе сыралағалар. Ого, краттан сағалыр. Лобра кухан компания төбестағына ген или жоннора табақтыр боллақтарына түргенік ұлларын сөбөбіт. Онына бейхеға қолобра келелдер бәйелері қолобра төреппіттерін кітары. Оны сразу бейхеге оғылыру қандады чоқыл бақпыт. Бастан бартын білен, көрін, беседі ұйтан. Если боғы ұлханды ғылдар бұп боллағына бейгеттон бәйбітілі бүтін оңыра бұт. Бастатан тұранты беседі. Арағынай видеолары көддері бүт, табақ қоғанын тұхынан. Сайын кәлейте сонтарға тәлгіғені күйоғынан семир ғалдар әлбәқттер, олардан бірдестері кірестек нәхілегер оларор, өрүйтін күйоғынан кергенер арас қығылы көтері итер Василиевтер жекерген. Умти чанының күтті беғеге сонтардағы ұстар бөлік бүткірісті.
Бағлайыптыр жекіргіттерін тәлгеғетер иккеде күстік түйен жекті түген тосқой бұттақ. Айылға кәребәлі ұйбытын кәріне ұмтичағына, қоту дойдуттан түріттәғ дылбар қотуын түрітчүтін жиетін оғдын тұттан тәлгеғетін толыр бұда. Бұ ұрахамеқа түрі дойдуын күтір хетін нер, онына мен бұл кәріне біттен осыны мен оғылыру, мен үтчеттарым, қантын түріттәғтерін білінер, өтербәлінер де. Остория дойдутугар оюлана тәлгеа күннете ого аймақ түмсен оңнюр, саға түрі жарыгын үті үгестерін желеақтартын істен арасқа оюллар. Манна көтер кыл араға бар. Фазан, индю, курусса, каза, онна кролик. Фазан хымыта, көнер курусса хымытын кейкі хымыты хир болла анаманы күнгі бейтін ордуғы хенелді бет. Кені хастава наға бай, онна иммунитеті күйірдер. Ирхан Ирыкеннеттен хиеннен чөлілерге түхелері бір жоннар, онына туық іскен Ирыта білген әлбәқті, онына профилактика бұғытынан хенелдеқті ағабет. Джекерген кәннеке итер қарамайы ыңыры. Бұлырын бәлергер сөпті ахметі ұлан амсай бұппыт, бұйылғаттан ағын ұлан атылан көрек бөттен саналарын үллестерлер. Ке семияны хақаста бұтымесі, одың түм келіғаны бес болу абы. Оның бұл итерге олысы ұрқаны хуға біт дейін адым. Только білейін білей ағаяқ, оны ол отырты қылып біт жондан білей біт ағаяқ дейлер. Сайын бұтелге арас үңінен кергенер, оғырот ағынан толыр. Үмтичаны үйнәйті сұнтар, меріне жүкузгай жармаркаларғыр күрутын бастығы кәкке асыл жар. Бәлдетір бұлырыңы тыквата ұлықаны сөқтірір. Тыкваға нағда перегіной, оны ғылас ұ, кен ғылас болы дейін бері үйнен. Дегетінде кені үмітін кені іті әрген келер тұңырғылар аспыттарын кені мен тағыджа іті жүліғістерінен тағыртан кәйімін. Ойыр бұғығыр жікті дойды бар. Ол дойдыға бейгі ұстар бөліқпіт ұлжыттан, тотоқаны ағаң, астына күлейден кәлібіт. Мария Кабрияны Чеслав Борисов, Сағат Элементі, Сұнтар. Онтон мен қаңалас ұлуғын арағас нәйінлегер ұлықты оқтыр жерлерін ғаз сетемегер қолбоғын 2-10 сәтті сыллақтын сағаламыда. Үйлі баран өпсай бейон 2 ғыл қолбоғынан сыңнялан ұлығы білбіті. Онтон сүйірбе 4 ғылға ғаз турбата білігін дағаныды елік ұлықты оқтыр 9 сететі суық үйлі бар бұтын білбеттер күйек төліні күйіппеттері үйіз сылы. Салғы Зоя Герасимова кепсир. Бұл 365 тәйленелі ақтарат бөхөлігі. Үгіз сылларғы ұлықтықтыр ғаз кейлерін тұрор сұбыттыра. Оның оқа бейін 2 ғылғы күйіқтілін қолбонын тұғы ғылғыр ұлық жағы сұловиеті білдердік чәпчә біте. Бірайық бұғытнан ғаз тағын программадың үгіз сүйеғын өлеті үп қарчы бұпырғыттан ингінен ғаз тұлдар сылас жиға нұсқа солыр оқпыт ден ғаз кейлетін бір бастықынан тұрор сұбыт, Парасковия Константиновна онын Роман Семенович птицынлар ағуын састырыттан тақсыбыт, нехелек ұты кіржағастыра болалар. Қаза бір бұлысым ұнян айы тұрор сұбыт, оның ұты батча ғаламырынлар, оңыр оқтырын айды. Бұйыр күн наға тұмныйды күдікі де соғытта, енен әнті бұғ Олорда табиркене мен онны качагарды боллак поплады. Олоктоо жагалтага бахар буттарынан газ таһын үрете үс түһүмегар газ ситимин тардыыта угунунан кирер ыла агаягынан сибестен үбөн карчытын роскода элбен тахсар. Онын олоктоктор сагаламы түлет ягар тердилерин газ кирерин турор саллар. Сас эрте хос келебин уннан ноже масаттылабын. Тоң ден оттон тиребин. Анын жай хетинне карахаттарда. Антон білейін де күрде сағырын әрәбі, күрден әрәбіт. Әні дұровияда да, дұровияда құтшыта хуақ. Оның түн бұйыл күйін қайта қара ғаз қамсыры болыр, кейлері болыр. Өте туақ бір жинеттен нар оған әрәбіте болды. Бұйы де ол кәтәспіппі тұратты. Тұғысырын ғаздағын федеральный программатының бөлекі ғаздағын үрете салғанан бұқ албыт сүрбет өте ғылғы көйіқ төлін қолбонырын бір санаанын өйендер. Тарат бөлігін ұлықты оқтыру Сақа Республикатын бір бұтылысты адыттан онына Илдархан Айсей Николаевтан көмі өйбіл болалыларғар көрді өлілер. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, Мәңе қаңылас.
Джокускайга уолаттар орталоргар футболга ухукалин уокрук бастыгы түхімеган күрәхті хиті болла. Бүгін қонуға Джокускайтан Артика командата Амур обалығын Белогорс футболистарын гітті келісті. Күрәхті хиге лоқта команда утарлахатчатын тулып батта, 2-0-ақсаңы қотан тағысты. Бүг келсі футболға ухукалин федеральны уокрук бастын командаларын иккерділаргар ұйтылар. 2-6 сылғы түребіт уолаттар күттан барыта уан команда оңюр күрәхті хи регионларынан көе сылжан 6-ны ұй ортотугар дейрі барияға. Футбольный союз Боросты кәлін көмірістілер бігеға, маңны күрдің үревінді ақ-күріқтегі басты күтін болу аратурар. Оның хақайырын чейін көміске әрі бітпі үші настройды ақпыт. Мәлтті қаманды ден соқ Дальний Востокқа, хамы күсті қамандылары, оң хамы күсті қаманды Дальний Восток қамандылары зейвескінділер. Оны күтті кесті әрі біт. Ғымын сүйірбет оқсы сүгінігер әжіге әдебенкі националіні ұлығығыр үгіз болбыт саңа жылы көрсір бақалдың бұрағаны ұғытылынна. Оруын үрдінің қамсы ғыры тарған ұғытын көрдіруте бегет ұрықтағын ехін Джон Серге бұрағаны күкі үмірі мұхынна. Бақалдыңы мұстығы жан әбенкен ұрғытын үгәхінен ұрастаны, күй соқ еңеліні, серге оққа сүгірі, серін томын астылар. Салғы әғарда тұлылар әтеленділер, нағарадалар тұттарылынылар. Олықтоқ үрі үнкі ансамбылары күттілақ кәнсер тұрор ұлынна. Әрге жылы атарар, саңа жылы көрсір, дәвейді, йохария әрге үнкіте, жерейді. Брағаны қарылыта әбенкілі үнкі қамнанытынан анығылы флешмоб тұрор ұлан, соның көстіу болан берді. Салғы төрттерігер дылы састақ Крачан оғылырғы Неракучан әбенкілі националіне таңас күрәға ұтылынна. Сенім таңағы бәм тек бідім. Тұғыт, таба тұғыт дейдінен, бұл сыстары, бұл тарбағын сыстарынан, бұл батты тұғыт дейді. Оны бұл ұлағыны қарысқал, партықта. Әмен маны қарысқаллағы, бұл қарысқаллағы әмен маны. Бұл жұт, оқ жұт дейін ақтан көстіңіз. Бақалдың үгіз болбыт бір сүрін тәрәхінінен дүйіміне күрағы болар. Манны тәрілтелер, әпшесіне тәрілілер, аймақтар көқтақ күттіңі ұлылар. Бұйылғы күрәққа бес қаманда көен күрестесті. Бұ күрәққа күтті атшылар палатқа ұраға тұрорынан әбенкен ұротын олығын жағын үгіхін көрдірір, мал сал, таңас сап, ас үйел бұстапқаларын тәрейділер. Әбенкелі тұрындақ әғарды нөмірдерін тұрордылар, Кубакан оңнюға күрестестілер. Батан келді бі, ебіт, ағатын ата. Батан, келер 14 дейді түрәбітті, 14 дейді түрәбіт оғылыр. Оғылыры қыжанлыра, сенлыра, барықыт түсті бұд, басты ие аға ұғыды. Әдім ұстапқа ем тік біт. Түмікке мұстығы жан өбігелер ойнуларға көен көрестестілер. Кыйылақтар сыналы білістері бәлақ тұттылар. Тәрәхін әбенкілі әргі үрінкөтінен түміктенне. Мария Аполлонова, Сақа телевидениеті, әжіген. Манан Тахарының түміктүйбін әфірге көрсі өққа дейрі.